avec, je te les tiens. Ma otsime selle 8. Loodusel olid teised plaanid. Mida sa ütlesid talle? Ma rääkisin talle ka meie intiimelust. Sa oleksid võinud minema minna. Siis sa ei tahad mu tõlid seda. Sa pead otsustama. Siin ei ole mitte midagi keerulist. Kas sa teed seda või mitte?